93 Uprona yatsinzwe na Frodebu. None vyogenda gute se? None amatora, ega amatora aheze, uwutsinze aca atwara igihugu, uwutsinzwe unakaa chini unangoje. Mugabo rero je nama ariko ndavuga, je iki gihugu ndakizi, journalist, iki gihugu iki ca Ntarushatsi nani ndayishimiye, ndakizi iki gihugu, iki gihugu ndakizi mu mazone, ndakizi mu mitumba. Aja sinzi ko bizokunda, iryo verbe wavuze ntizokunda. Narakigendeye kandi jewe nta bujyajya ashiramwo, ndabaza neza ingene ibintu bimeze. Nagomba ndakubwire batara nuko bariko barareklama, bariko barasubiramo, hariho n'ikomine hazokwitoza umugambi umwe. Njyano nico gituma mwabonye mwamye mumuvugira. Urabona umushikanganje wa mbere yahora umushikanganje wa mbere nawe nyene ko bamusize mu kanekeza. Urumva nivyerekana ko atanumwe ari hejuru y'amategeko. Baragutwara ukaza wuva ku mpimba munako minduru ngo barashikanyeyo, jikayo none hari ngorane, uzovayo ntihababa. Je nafunzwe kenshi, je nafunzwe kenshi muri Tanzania, bamfunga iminsi yose. Abatanzania bari ngaha twemeze neza gose mu mugabo CNDD-FDD niho hambere hameze neza, nta nimwe tutavugana, imigambwe yose turaganira. N'ubu dutwara ari ngaha Felicien niwe atwara forum des partis politiques, inama zose nta na kimwe kiba tutavuganye. Nico gituma mubona agacerere. Hari uba telefone mbaza ati none ko ngo hari abiyandikishije, sinzi ngene yakimbagije, ngo hari abantu biyandikishije ngo mu runani rw'Uburundi bwa bose, ngo harimwo n'abashinga amateka bahorana gwasa agomba kubibaza. Namugira jewe mugazi ivyo bibazo je sivyo njejwe, buya je njeje CNDD-FDD, abo bandi nabo niba ariko baratarataza ivyabo. Muga turavugana. Hari n'abandi bigeze kumbaza bati mbega imborera kure ntizigitera akajagari mu gihugu? Naco nabajije nti ivyo nzi nayo reka ngaha nibo zitwara nta kajagari, ngo kumengo hariho ahantu basambura ingoro z'umugambwe canke bagafuta ivyanditseko. Nabwiye nti ingorane ni hamwe umuntu akota inzu ntarihe. Urumva umuntu akose inzu ntarihe ari gwanje ncafuta ibiriko. Urumva rero twaragerageje, imigenderanire ni myiza, turavugana n'imigambwe yose, kandi na forume y'imigambwe iraduhuza. Nta wo kwitwaza ngo matora, nta matora yo gutera akajagari abaho. Ubu hoho amatora atandukanye, ariko kera batera akajagari ngo kubera ngo inzego zihejeje manda ngo ntiziba zifise inguvu. Eka nivyo bagomba kera. Nico gituma mu bwizo shingiro rya 2018 twaciye tuvuga tuti umukuru w'igihugu imyaka 7, abashinga amateka, abakunze amateka, inama z'amakomine, imitumba imyaka 5. Ubu tuzoja mu matora umukuru w'igihugu ari mu biro. Mu 2027 tuzoja mu matora umukuru w'igihugu, inama nshinga amateka ikora kwami. Bizosubira guhurirana mu 2055 no mu 2090 no mu 2125, mu 2160, mu 2195, niho bizoza arahura amatora. Kubera bamwe bavuga ngo igihugu inzego zimwe ziba ziko zirakora, ariko hajya mu 15 batera akajagari bavuga ati tutera akajagari, ntuze manda y'amateka ihere, ntihagire ufata amategeko, manda y'umukuru w'igihugu ihere, igihugu gita inguvu. Ububasha birugaye, ubu nta n'uzomenya ko turi mu matora. Tuzogenda nyene duca ahantu inama nshinga amateka, ntozeye urwego nshingwabikorwa rwa leta ruriko ku kazi kago, nta ngorane. Urumva rero ntimuhave mwibaza yuko iyo turiko turaja ngo hari ngo amajambo canke iki, oya, ibi nibisanzwe, ni inama nshinga amateka. Ubworozi bw'inkwavu, bo inkwavu si uva yuko bijegajega, oya, hariko harigwa ingene kubera urabona urukwavu ugoroye nabi, ubwa mbere amaraso arinjirana, ubwo nyene amaraso nyira nka George arabizi hariya za Gitega, consanguinité. Urabona urumva utagize suivi ngo umenye iyi mfizi yavyawe nande, iyi nayo yavyaye gute, vyage, urumva zimaze kwinjirana amaraso buca bujegera. Bujegeye buca bumererwa nabi. Muga ndazi yuko ibi vyigwa bigeze kure, aho mbere bavuga yuko zoronka ibikwavu bishobora gushitsa ibiro 9, 8, 9, 10. Bariko baravyiga neza. Nico gituma ahubwo turiko turapanga kugira ngo ruzoba ari ubworozi bwa high level, bwo rwego hejuru, bwiza cyane. Hanyuma ati ivoka ntizova imeruko yeye. Oya, ivoka yoyo ndazi ngaha hariho n'amashirahamwe y'amavoka ari ngaha. Ndazi Green Gold, umengo nababonye abiserukiye, n'iyindi Burundi Go Green n'izindi nababonye. Hajya harimo inguvu nyinshi mu ivoka. Ivoka mbere no babwira yuko tukibivuga n'abandi hanze baca bavuga bati tuzokorana, kuko twararavye. Ntimugire ngo ni igikorwa gito. Turavye intara zo nababwiye, itariki 30 z'ukwa kane, wa gatandatu wa nyuma kwa kane, niho zotanga raporo. Intara zose ziriko ziraharura amavoka zateye. Turazi intara irenze miliyoni 10 z'amavoka. Ibiti miliyoni 10 mu myaka 6, kimwe cama ibiro 300, ni miliyoni 3 z'amatoni, ni miliyaridi 3 z'ibiro vy'amavoka kuri iyo ntara yonyene izoba yimbura ivyo. Naho wovuga ko 30 vyapfuye, 70%, zizoba ari miliyoni 2.100 z'amatoni, ni miliyaridi 2.100 vy'ibiro. Naho ikiro cogugwa 2000, ni miliyaridi 4000 yo kwinjira mu Burundi atahoraho ku mwaka. Muri iyi minsi twagiranye inama n'amabanki. Turabaza tuti mbe kumenga abanyagihugu bavuga ko amahera mu mabanki atayariyo, naho mutakibajije. Hama ndababaza ab'amabanki: mbega nk'ubu ko mu myaka 6 iza hariho amahera ashika imiliyardi nka 3, imiliyardi 3000 azohora yongera ko kuyo twari dufise, muzoyakoresha iki mu mabanki ko azoba ari menshi? Baratwishuye, bavuze bati ca dutangwa kubaka amabarabara, aho kuyasaba iburaya tukoresha ayiwacu mu kubaka ibarabara rya Makamba Sosumo, miliyardi 52, ukaca utora mu banki, ukazosubiza mu myaka 15. Urumva rero iki ikivoka, ivoka navyo no gishingira nta kirakomeye gose. Abene gihugu nagwa duhumurize abene gihugu bateye amavoka atagreffé, baraje kubitubaza. Tuba tubahumurize, tuba tugira umugambi mu mugambwe wo kwigisha abantu ku mutumba bagreffe amavoka, bagira ishirahamwe ku mutumba bavyita ngo iki mu Kirundi, bimisha, kwimisha amavoka kugira havuke ivoka dukeneye. Uwo mugambi rero nibaza yuko aba umunyamabanga ntunganya jeje iterambere n'aba SP bari ngaha duce tutangwa kutegura ku buryo bitabaye mw'izone be ku mutumba, muga tugire ishirahamwe ry'abize kwimisha amavoka. Hama iryo shirahamwe rizokorera ubushake, mugabo tuzoshiramo yuko mu myaka 5 bataye kwimbura, iryo shirahamwe boriraba ryiza. Dushireho basi n'amafaranga 10 ku kiro baza baratanga kuri iyo shirahamwe, nta ngorane, kandi uzosanga ari akazi mu kandi niteka. Dushimire rero abo mu runani rw'amakoperative Umugwiza, Umugwiza yo mu Kayanza yafashije kwimisha amavoka, iriko irafasha kwimisha amavoka yose yo muri Butanyerera, bafatekanije n'ishyamba rindi ryitwa Green Gold, naryo nyene riri mu mugambi w'amavoka. Ico ni iteka, ni n'ahandi nihaboneka abashobora kwitanga bitange kugira ngo ico gikorwa kizogende neza. Hanyuma ikindi, demokarasi nyakuri, umwidegembyo mu kuvuga amakuru, ngo Sandra Kenny ngo mukora iki? Sha, burya naho uri umujournaliste, uri umuntu. Je ndemera yuko abantu bose bidegemvya. Naje nafise radio, murabizi, nafise Aigle Sport FM ngaha. Mugaba journaliste nababwiye, mukazoza murivugisha ibintu bidapanze ngo murafise, ngo muri abajournaliste, je babayoye ntimuzombaze. Burya si ngaha mu Burundi gusa, journaliste ntihazobahere urakora ikosa ne nturi umuntu. Je nagiye muri Amerika, Amerika iyi nyene iyi nyene muvuga ya USA, ndagenda shitse. Kandi Abanyamerika bameze neza kweri. Narashitse, baca bambwira ngo mu bibazo baza kubaza, ngo barakubaza abajournaliste mu Burundi bafunzwe. Ati rero mu kubishura, ati reka tuguhe amadosiye y'abajournaliste muri Amerika bafunzwe, ati wishyuze ikibazo ikindi. Reka abantu barapanze, barabima ni nimero z'amadosiye. Bateye kumbaza rero abajournaliste bari bafunzwe, ndavuga nti nivyo, abajournaliste n'abantu, ni kuko na mwebwe umujournaliste yitwa naka muri state iyi urubanza rw'inimero iyi mwamuciriye amezi 61, na amezi 61 n'imyaka 5 n'ukwezi kumwe. Mwe muca mugira amezi nk'uko umengo ni make. Urumva rero n'abajournaliste n'abantu, sinzi ibyo bafungiwe, izo dosiye ntazo maîtriza jewe, ntazo nabajije mu tungane. Mugabo nimba hari uwagize ikosa, none abantu bakora amakosa bakarekugwa, barekugwa mu bandi. Mugabo basha ukazokwitwaza ngo uri umujournaliste, burya itegeko ni ryiza, mugari gufashe ni ngorane. Bavuga ngo itegeko n'umusumeno, ugiye imbere wakeba, usubiye inyuma gekeba. Urumva rero ntimugice muvuga abajournaliste ko bari hejuru y'amategeko. Ibibare kuriwe mubikore, mugabo ntimuze murakora n'ibitapanze ngo witwaje mu journaliste. Ege ikindi naco kidujegeza, burya mwese muri abajournaliste, abize journalisme ni bangahe? Doriane, we nujeje kumenyesha amakuru, ntiwari ntuzi? Yego, urashobora kuba umujournaliste utari professionnel. Twe twari tuganira 2015, ajanete wagira akavuga ati je bamenyehereye urwagwa ndabikoroka. Ntimubize mu misi yeze umuntu akamuha urwagwa, agaca akoroka ibintu byose atarakimara ari ukuri, ugasanga société irayumvye kubera wavuze iby'urwagwa. Umuntu yaguhaye urwagwa, nta professionnalisme washyizemwo. Numva rero bisaba sininjira en profondeur, mugabo jewe ico nzi, nta muntu n'umwe mu gihugu ari hejuru y'amategeko. Njyano nico gituma mwabonye mwamye mumuvugira. Urabona umushikanganje wa mbere yahora umushikanganje wa mbere nabo nyene ko bamusize mu kanekeza. Urumva nivyerekana ko atanu ari hejuru y'amategeko. Baragutwara ukaza wuva ku Mpimba munagoma induru ngo barashikanyeyo. Jikayo none ari ngorane, uzovayo ntiyababa. Je nafunzwe kenshi, je nafunzwe kenshi muri Tanzania, bamfunga iminsi yose. Abatanzania bari ngaha ba Prosper. Urumva rero ni bisanzwe baraburana. Arega ufunzwe neza uraburana kandi uratsinda, mugabo sha warakoze amakosa nawe uburana ntibifata. Ubukene murabubona nene turi ku isi. Ubukene turabubona, mugabo ucura buva kuki? Kuko nuvuge ngo ubukene buriho, ca twiga buva kuki. Nico gituma nk'ubu twege mu nama z'umugambwe twari twavuze yuko tuzohora dutanga sinzi ijambo ry'urufatiro ku nama zo mu mitumba. Mbe ubukene bwo ku mutumba wa Gisenyi, ku mutumba hajya igasaka, ku mutumba wa Munonotsi buva kuki? Tukicara, kuko urashobora gukena kubera utari ku kivi, urashobora gukena kubera udakora, urashobora gukena kubera unywa inzoga nyinshi. Yego, ubukene buva ku bintu vyinshi. Intara zimwe zimwe turagenda mu ntara nyinshi, ukazibona abantu bariko baravyina bashima, ati none ntubona n'uri ibigori ubu ko yambara costume, yambara neza, agura ikirato? Ati mugabo kare ikigori cyari ku 200 ikiro. Ega harya bavuze yuko ibiciro biduze, burya ni kibazo cigwa kabiri. Arega ibiciro biduze, abenegihugu barimye bararyoherwa, muga nawe usuma urajegera. Habasigaye rero kumenya bajegere bigugwe make, bajegere abarimyi bigugwe menshi, utarima ujegere. Ni kibazo teza kwiga, ntitwigire ngo turi mu kirere. Turiga nk'abajya benshi bari mitomate aho haruguru mu Munyika bararima. Uraze nk'amashu kera ishu ryari 100, ubu ni 1000. Nawe acavuga ati nguze amashu 30 njagura igitenge. Numva n'urugendo ntituze turabitanako, twige twese, twicare tubipange neza. Hanyuma indongozi z'umugambwe, ngo hari indongozi z'umugambwe umwe. Arega mu minsi iza hoho. Hazoba n'umugambwe umwe. Ivyiyumviro, urabona hari igihe nk'umuntu avuga ijambo ribi yibaza ko bajya bagumya banga ngo buca bava muri CNDD-FDD, mbe bavamwo baje ko ari rwabo. Ega si wanje, je mpejeje mandat ca nigira igatwe canke ngaha nyene mu kibuga, aha nkibera ngaha nyene mu ngaha Gisenyi. Mugabo umugambwe n'uwabo bose, bajya bose mubona bicaye bijya bisi vy'inkona byose hajya bivuga biti ni gwacu. Ega si urabona bakame n'ubusajya ntibagiye ahantu ngo bandike ama statuts, ngo amategeko nk'umugambwe, hama ngo bavuze ingoma ngo abantu baze binjire. Négatif. Umugambwe watangiye kubaho n'amategeko agenga umugambwe atarabaho, kuko ni ishyirahamwe ry'abanyagihugu bavuze bati ibi bintu turimwo, ibintu vy'uko amatwi ko turicwa, ibintu vy'uko amatwi ko turangazwa. Urazi kuva ku ntuzeye, uvuye kuri Grand Marché, kuri marché centrale, uja kumusaga kera, ntiwagenda uravye haruguru y'ibarabara, wagenda uraba muri katedrale kugira ngo ibarabara ntibaguhamagare. Muca mumenye ivyo mvuze. Abavi Bujumbura benshi bagenda baraba muri katedrale, donc ku Mana, ntibaraba haruguru, kubera ko haruguru harababa. Ivyo byose bavuze ati bihere twigwarize, ati ahari amahoro umuhoro uramwa, ati amahoro ariho tuzokwigwariza, amahoro ariho tutarara mu minyaganyaga n'imibidugira tuzokwigwariza. Urumva rero ko indongozi zimwe none oya mugasuza umugambi umwe, no muri leta nta mugambi umwe urimo, hariho bane batari mu migambwe. Hariho bane: umushikiranganji w'urudandaji ntari mu mugambi CNDD-FDD, umushikiranganji wa solidarité ntari mu mugambi CNDD-FDD, umushikiranganji wa fonction publique ntari mu CNDD-FDD, umushikiranganji w'ibikorwa vya leta ntari mu CNDD-FDD. None si umwe? N'ubu twakubwire umwunganizi w'umushikiranganji wa solidarité, umengo n'umufrodebu ni.